Decir que 1984 fue un año mágico es quedarse corto. Había algo en el aire por aquellos años, algo eléctrico, como si todos supiéramos que estábamos viviendo una época que no volvería. Y ese sentimiento se veía reflejado en la música. Canciones que hoy, al escucharlas, nos devuelven un pedazo de juventud, un beso robado, una noche larga que terminó viendo el amanecer con amigos. En los próximos minutos, vamos a viajar a ese año dorado, a revivir juntos 12 canciones que llenaban los rankings y hoy nos llenan de nostalgia. 2. What's Love Got to Do With It de Tina Turner. What's love got to do with it? El mundo estaba cambiando a toda velocidad, pero en medio de tanta novedad, algo mucho más poderoso estaba por suceder. Una voz, conocida por muchos desde los 60, volvió a sonar, y esta vez lo hizo con más fuerza que nunca. Era Tina Turner, y la canción What's Love Got to Do With It. Acting confused when you're close to me. En los 84, Tina ya no era la joven que bailaba al ritmo de Proud Mary. Era una mujer de más de 40 años, que había pasado por el infierno y que volvía con una canción que hablaba de amor. Sí, pero no de un amor idealizado, sino de uno que dolía. What's love but a second-hand emotion? Aunque no puedas creerlo, Tina no quería grabar esa canción. La sintió fría al principio, poco cercana a su estilo, pero su manager insistió. Le dijo que la canción tenía algo, y vaya si tenía razón. What's Love Got to Do With It fue número 1 en Estados Unidos. Ganó 3 premios Grammy y devolvió a Tina al lugar que le correspondía, el de una leyenda. Antes de seguir, nos gustaría saber desde dónde nos ves. Déjalo en comentarios. Sigamos. 11. I Want to Break Free de Queen. I want to break free. Y si hablamos de leyendas, obvio vamos a hablar de Queen, pero no de cualquier canción. Vamos a hablar de una que puso incómodos a algunos, pero también liberó a muchos otros. I want to break free. Vestidos de mujer y declarando que querían ser libres, esa frase se volvió un grito de guerra. Want to break free from your lies, you're so self-satisfied. Para entonces, Queen ya era una banda gigantesca. Freddie Mercury era un fenómeno. El mundo conocía su voz, su teatralidad, su presencia, pero con I Want to Break Free, llevó esto a otro nivel, con ironía, con humor, pero también con una honestidad que atravesaba todo. Un dato curioso que quizás no recuerdes es que, en Estados Unidos, el videoclip fue censurado en varios canales. A la sociedad conservadora de aquel momento no le gustó ver a los miembros de la banda vestidos de mujeres. God knows I want to break free. Pero en Latinoamérica y en Europa, el mensaje llegó con fuerza. No había que tener miedo de ser quienes éramos. La canción se convirtió en símbolo de libertad, y aún lo es incluso hoy, más de 40 años después. Déjanos un like si te gusta el video de esta canción. 10. Forever Young de Alphaville. En aquel entonces quizás no nos preocupamos tanto por eso, pero a medida que pasaron los años, entendimos el valor de la juventud, y Forever Young de Alphaville estaba ahí para recordarnos justo eso, que valoremos cada segundo, porque podría ser el último. No era una canción de amor tradicional, ni una explosión bailable para discotecas. Tenía un mensaje melancólico y profundo, escondido entre sintetizadores, y para nosotros, que en esos años ya habíamos vivido pérdidas, decisiones difíciles, amores que no fueron, esa canción tocaba una fibra especial. Alphaville era una banda alemana, y Forever Young fue su primer gran éxito internacional, pero no todos conocen su origen, que es más curioso de lo que crees. La canción fue escrita por Marianne Gold, su cantante, en una época marcada por el miedo. La amenaza de una guerra nuclear no era solo una película, era una posibilidad real. En medio de eso, Marianne se preguntó qué pasaría si no llegábamos a envejecer, y esa pregunta retumbó en las cabezas de toda una generación, siendo la base de su éxito. 9. Jump de Van Halen. Algo que caracteriza a los 80 son, sin duda, los sintetizadores. Sonaban en todos lados, e incluso las bandas más pesadas no tuvieron miedo de aprovechar su poder, pero hubo una que lo hizo mejor que nadie. Van Halen, y el éxito que nos hizo bailar durante años. Jump. Pero Jump era mucho más que un experimento musical, era un llamado a dar ese salto que muchos de nosotros no nos atrevemos a dar.
Van Halen logró que ese mensaje se sintiera como un grito de guerra, pero también como un consejo de amigo. Jump se lanzó como parte del álbum 1984, y aunque hubo tensiones internas por el rumbo sonoro, la canción arrasó. Fue uno de los videos más reproducidos de ese año en MTV, y para muchos se convirtió en el recuerdo visual de una época en la que el rock sonaba distinto, pero todavía tenía alma. 8. Born in the USA, de Bruce Springsteen. El año 1984 estuvo marcado por muchas tensiones. La Guerra Fría aún no terminaba, y en muchos hogares, la televisión era testigo de un Estados Unidos que se vendía como próspero, pero que arrastraba heridas sin cerrar. Ese sentimiento tan complicado quedó plasmado en 3 minutos de canción, y obviamente, tenía que ser obra de un genio como Bruce Springsteen. Desde el primer golpe de batería, Born in the USA, nos hacía sentir que algo estaba por estallar. Contaba la historia de un veterano que vuelve de Vietnam, roto, olvidado, sin lugar en su propio país. La canción era un lamento, el grito de los que se sintieron traicionados por su propia nación, y eso en los 80 no era poca cosa. Reagan incluso usó la canción en su campaña política sin el consentimiento de Bruce. Lo tomó como símbolo de orgullo nacional, sin darse cuenta de que lo que estaba sonando era un reclamo. Bruce, por supuesto, reaccionó, se negó rotundamente a ese uso. Y eso agiganta mucho aún más su figura como la de su obra, que sigue resonando como un símbolo de rebelión. Suscríbete al canal si te gustan las canciones rebeldes. 7. Purple Rain, de Prince. Ya hablamos de lo disruptivo que fue ver a los miembros de Queen vestidos de mujer, y a esa misma ola también se sumó otro genio, que fue capaz de sacar un tema que venía a hacernos sentir y a sacudirnos por dentro. Purple Rain, de Prince, era una tormenta eléctrica hecha emoción. Cuando esa guitarra comenzaba a sonar, lenta, desgarrada, uno sabía que algo distinto estaba por ocurrir. Y aunque todos tienen su propia versión de lo que quiere decir lluvia púrpura, el mensaje siempre llega, porque esa canción no necesita traducción. El sentimiento está ahí desde el primer segundo. Si eres fan de la canción, este dato te va a gustar. La grabación original de Purple Rain fue en vivo, en una sola toma, grabada en agosto de 1983 en un teatro de Minneapolis. La canción más emblemática de Prince, con ese solo final que parece durar toda la vida, no fue pulida en un estudio. Nació del alma y así se quedó. Y no hay que olvidar el contexto. En aquel entonces, los jóvenes buscaban ídolos que no fueran copias. Y Prince era eso. Usaba tacones altos, camisas con volados, guitarras en forma de símbolo, y eso le valió para convertirse en leyenda. 6. Pride, in the Name of Love, de U2. U2 siempre tuvo la capacidad de hacernos pensar mientras otros bailaban. Con un estilo único, escondían letras cargadas de crítica social, y esta no sería la excepción. Una canción que hablaba de orgullo, de lucha, de historia y de sangre derramada. Eso era Pride, in the Name of Love, de U2, un llamado a la reflexión y al cambio. La voz de Bono entraba suave, con un tono casi reverente, pero luego se elevaba, como si intentara alcanzar el cielo mismo, y ahí estaba ese coro. Y este dato es revelador. Muchos solo piensan que es una canción más de reflexión, pero en realidad cantaban sobre un hombre que había cambiado al mundo con la fuerza de sus palabras. Y aunque Bono era apenas un joven de poco más de 20 años, ya entendía lo que otros tardan una vida en comprender, que la música también puede ser conciencia. 5. Still Loving You, de Scorpions. Seguramente los 80s te marcaron por muchas razones. Era una época de experiencias nuevas, de nuevas tecnologías y nueva música. Para muchos de nosotros también fue la época de los corazones rotos, pero ni siquiera en esos momentos bajos la música nos abandonó. Todo lo contrario, nos acompañó como lo haría un buen amigo. Still Loving You, de Scorpions estuvo ahí para acompañarnos en nuestro duelo, mientras entendíamos que el amor también puede doler,
y el rock también puede conmover. La voz de Klaus Meine, quebrada pero firme, le hablaba a una mujer a una relación que había terminado, pero que todavía ardía como brasa bajo la ceniza. En esa época, los Scorpions ya eran una banda consagrada, pero en Still Loving You mostraron otra cara. Una más vulnerable, más humana, y eso los hizo aún más queridos. Lograron tocar una fibra en millones de personas, entre ellos, nosotros, que aprendimos muchas verdades de la vida y del arte mientras esta canción sonaba de fondo. 4. Runaway de Bon Jovi. Los 80s fueron una época de mucha presión para los jóvenes. Entre la Guerra Fría, los pensamientos conservadores, muchas veces solo queríamos huir. Quizás muchos no podían simplemente tomar sus cosas e irse, pero para ellos también había una oportunidad de liberar su mente a través de la buena música. Allí apareció el de siempre, un artista muy completo, con una melena de león y una voz que no necesitaba gritar para hacerse escuchar, Jon Bon Jovi, y su éxito, Runaway. Este dato es sorprendente, incluso para los más fans, pero esta canción nació antes de que Bon Jovi fuera famoso. De hecho, era parte de una maqueta que Jon grabó en los estudios Power Station, donde trabajaba barriendo pisos y sirviendo café. La magia ocurre cuando una estación de radio en Nueva York, WAP, conocida como la radio de los trabajadores, eligió incluir Runaway en un compilado local, y ahí todo explotó. La voz de un desconocido comenzaba a abrirse paso entre gigantes, y nos regalaba una oportunidad de huir. Quizás no físicamente, pero sí desde el corazón. ¿Cuál es tu canción favorita de los 80s? Déjala en comentarios. 3. We're Not Gonna Take It de Twisted Sister. Hay canciones que gritan lo que uno siente y lo hacen tan fuerte que no queda otra que escucharlas. En 1984, Twisted Sister nos trajo una de esas. Un grito de rebeldía que no pedía permiso y sonaba en los estadios, radios y cassettes. Si la estás oyendo en tu cabeza ahora mismo, es porque la llevas grabada en algún rincón del alma. No importa si usabas el pelo largo o si trabajabas en una oficina de 9 a 5, esta canción tocaba algo muy profundo en todos: el poner límites. La canción fue un éxito inmediato, no solo en Estados Unidos, también en Alemania, Argentina, Japón, en cualquier lugar donde alguien necesitara sentirse libre, aunque fuera por 3 minutos. Por supuesto, no faltaron las críticas. Grupos conservadores, padres, políticos, decían que era música peligrosa, pero esta canción venía a romper con lo establecido y nada ni nadie pudo pararlo. Con el paso de los años, We're Not Gonna Take It pasó de ser un tema de rebeldía juvenil a convertirse en un símbolo universal. Lo usaron en huelgas, en protestas y en todo lugar donde alguien se atrevió a decir basta, lo que la mantuvo viva hasta hoy. 2. Drive de The Cars. A medida que los años pasaban y los artistas con los que crecimos se volvían más maduros, podíamos ver una versión diferente de ellos. Bandas conocidas por traer el rock más pesado sorprendieron con sintetizadores, como Van Halen, y otras más animadas se pusieron melancólicas para regalarnos obras maestras, como nuestra siguiente canción, Drive, de The Cars. Aquel 1984 estaba lleno de energía, pero Drive era algo completamente distinto. Era como si alguien hubiese detenido el tiempo por unos minutos para hablarnos al oído, con una ternura que no se encontraba fácilmente en los rankings de esa época. Algo muy curioso es que la canción no está interpretada por Rick Ocasek, el líder y compositor de la mayoría de los temas. La voz era de Benjamin Orr, el bajista, una voz más suave, más vulnerable, que iba perfecto con el tono de la canción. Muchas de las canciones de esta época envejecieron y ya no suenan igual, pero no es el caso de Drive, porque sigue teniendo el mismo poder a pesar de los años, el de hacer que alguien se detenga y piense, ¿quién te va a cuidar ahora que ya no estoy? 1. She Was Hot de The Rolling Stones. Teníamos que cerrar fuerte, y hay pocas cosas más fuertes en este mundo que The Rolling Stones.
una banda que personifica el rock mejor que nadie. Y en 1984, los Stones ya no eran los chicos rebeldes de los 60. Eran leyendas, pero no estaban dispuestos a colgar las botas ni vivir de su pasado. She Was Hot fue parte de su álbum Undercover, lanzado un poco antes, en el 83, pero el sencillo salió a principios del 84. Y aunque muchos recuerdan ese disco por su polémica portada o por su estilo más oscuro, esta canción era distinta. Era una vuelta a lo básico: deseo, velocidad, sudor. Era escucharla y sentir el calor, tal como lo hacían las viejas canciones de los Stones. Esta canción es genial, pero aunque no lo creas, no fue un gran éxito en las listas. De hecho, pasó bastante desapercibida. Con los años, muchos fans la redescubrieron, porque no todas las canciones están hechas para sonar en la radio. Algunas están hechas para acompañarte en silencio, y los Stones lo saben bien. Era la historia de una mujer que te dejaba marcado, aunque no volviera. De esas que llegan como un incendio y se van como un suspiro. Una historia que seguro viviste de joven alguna vez, y que cada que escuchas esa canción, la recuerdas con cariño. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejamos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.